Ég var aðeins að tala um skólastjórn, þetta var ekki rétt hjá mér, að það er Jón Sigurðsson sem semur næsta lag, Jólin, allstaðar. Og hann var kallað Jón Bassi, var það ekki? Og spilaði á bassa í symfóníinni. Einsinni, í denni. Þannig að, og það er, var náttúrulega gert alveg ódauðlegt á sískinunum, Elli Vilhjáms og Vilhjáms. Svo það var í sýkinn, gissu.